Rimchaksotaia ia gital video-na. Ian Chokpot ramao donga, Bhandari Waterfalls, South Garo Hills. Turaoni adita chel·ao Chokpot re·anggenchim ong·ode nikangna gita man·gen. Deming namen nitobegipa ian waterfalls ong·a. Deming na·a channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatbo. Gital gital video-rangko man·sona gita notification bell-koba siktepjolbo. Video-ko hai niangnamo.